chicos, ¿cómo andan? Espero que estén súper bien. Hoy vamos a hacer slime con bicarbonato de sodio. Es un poco fácil, solamente el bicarbonato lo pueden conseguir en farmacias. Ahora los ingredientes o los materiales son un recipiente donde puedas hacer el slime y todas las mezclas, algún colorante. Esto no es colorante, pero yo lo menos color le voy a poner boligoma y algo para batir. Yo, llevaría mejor con un palito de helado. Acá yo escribí más o menos. Ustedes lo que ahora tienen que hacer, que ahora lo estoy haciendo yo, 50 mililitros de agua hirviendo. Yo lo que hice fue... Espera, estoy poniendo el agua hirviendo. Y creo que ya está hirviendo, ¿no? Tengo miedo de tocarlo y de repente quemarme, así que voy a hacer con un repasador solamente. Voy a quemar. Vale. Ahora, una vez que tienen los 250 mililitros de agua hirviendo, lo que yo hice es poner frío en la canilla y después ponerlo ahí. Vamos a agarrar el bicarbonato sódico. Esperen, voy a soltar. Vale, estoy aquí de vuelta porque es que justo estaba ahí. Acá tengo el bicarbonato. Vamos a agarrar una cucharita. Esperen que voy a agarrar una cuchara. Y lo que vamos a hacer ahora sería, voy a sacar esto de aquí, lo voy a llevar para allá. A ver. Es que me vería mejor allá, así que vamos a llevarlo para allá. Antes de que me queme, bueno. Y bueno, de la cuchara y el bicarbonato. Vale. Ahora, una vez que tienen el bicarbonato y una cuchara y el agua hirviendo, lo que vamos a hacer es poner bicarbonato. Tipo, si le ponen mucho, creo que va a quedar muy... Yo no le voy a poner tanto tampoco. Tipo, ahí un poco. Listo. Si no, después el slime se me hace duro. Ahora, una vez que vamos a revolver, una vez que lo batieron bien, ahora que estoy batiendo ahora. Una vez que lo batieron bien, lo que hay que hacer es dejarlo a temperatura ambiente, dejarlo enfriar más o menos, mientras ahora vamos a hacer la otra mezcla. Mientras eso se va enfriando. Primero vamos a abrir la plasticola. Voy a abrirla. Acá está amarillo. Acá hay un poco. Esta me la compraron hoy para hacer el slime, supuestamente. Después a lo último les voy a mostrar el slime, cómo me salió. ¿Qué es lo que voy a hacer? Voy a hacer lo que hice. Este es el bicarbonato. Parece que va para arriba. Voy a hacer esto. Esperen que lo voy a dar vuelta. Y ahora va a mostrar esta parte de y ahora pongo ahí. No sé si se ve bien, tipo justo ahí en el centro. Igual, pues, bueno, voy a abrir la boligoma, así es mucho mejor. Vamos a poner... Me queda poquito, así que creo que voy a poner todo. Así que... Una burbuja, sí. Una burbuja de pegamento. Están muchos lados, bueno, igual. Creo que la burbuja
masa de pegamento porque ahí vamos a ir haciendo así. Acá para ir sacando esto. Porque yo le puse 30 gramos de bicarbonato cuando hice el otro. Tipo, cuando lo hice, después, bueno, retiré el agua con el bicarbonato, que es casi igual que el borax, nada más que el borax es más tóxico. Y hay que poner más poquito porque ya se hace enseguida. Ok, le he puesto todo, creo que voy a dejar ahí caer. Estoy dejando caer, ok, ahí está. Bueno, si quiere salir más, que salga. Pero no voy a estar acá poniendo más pegamento. Ay, Dios mío, listo. Ok. Ahora una vez que le pusimos el pegamento, que ahí no sé, creo que no se ve, pero bueno, está transparente por eso. Vamos a ponerle el colorante que nosotros queremos. Voy a poner ahí un poco más, ahí está. Porque igual tengo miedo que no se vaya. Bueno, ahora, una vez cocido el colorante, lo que van a hacer es batir. Si no tienen colorante, pues lo hacen sin colorante, así que no se preocupen. Este va a tener un poco de brillo, porque este tiene brillo un poco. Así que, como ven, ahí tiene un poco de brillo, así que no se moleste porque ustedes tienen capaz azul. Bueno, igual no importa porque igual yo quería azul normal y igual no importa si tiene brillo igual. Igual, no sé. Me gusta igual con brillo o sin brillo, a mí no me da igual, así que perfecto. Aquí se nos está formando, pero parece una cosa lila, más bien antes de azul, pero bueno. Todavía sigue enfriándose aquello allá, así que como veis, ahí va que fue quedando la mezcla. Ustedes vean ahí. Creo que le voy a poner más pegamento. Porque si no se hace un slime chiquito, igual me queda más casi. De acá hasta acá. Si no lo ven. Me queda hasta acá. Y voy a poner más. Voy a poner todo. Bueno, gracias a Dios que acá tengo un papel sin el mancha. Y bueno, no sé por qué. No estaba ahí este papel. Yo no lo había puesto, Ahora voy a ir revolviendo el otro. Entonces esto va a ir cayendo. Vamos, cae. Mira, hice con un palito chino. Ahora más, Tipo, tiene ahí un poquito, pero no quiere salir ese poquito. No importa. Vale. Pero no sale, pero bueno, voy a hacer poquito slime. Bueno, acá tengo la mezcla. Acá hay más pegamento, así que esto lo vamos a juntar con lo otro. Ahí está. Bueno, voy a ponerle un poco más de colorante porque creo que no se juntó bien de tipo bien, se hizo más bien lila y a mí me gustaría un poco más violeta o azul, un poco más, pero igual se formó el mismo lila, así que ya está. Aunque un poquito más fuerte, como veis, un poquito, no es tanto, así que voy a ver si el otro se enfrió porque ya se debe haber enfriado o un poco tibio por lo menos, no lo sé. Donde estoy grabando es de mi tablet y bueno, entonces no puedo hacer cortes, no sé, pero no hay para hacer cortes, entonces capaz que tenga que tipo grabarlo en otra parte. Entonces, no sé. En el celular también tengo un canal que puedo hacer cortes, pero quiero hacer acá no, porque sí, no me gusta. No me gusta que no pueda hacer cortes. Vale, mirad, ahí se me hizo bien. Ahora voy a ver si está, no voy a tardar. Voy a ver nada más mientras esto se hace.
chicos, aún no se hizo. Está un poco más tibia, pero igual está caliente, así que... Esto ya parece una pena. Y así que esto ya parece slime, pero el pegamento es como casi el slime. Acá tengo plastilina, que la plastilina es casi como el slime. Nada más que el slime es más estirable. Estoy grabando. Estoy grabando. Bueno, así no. Ahora sí. Ay, no quema tanto. Acá está el agüita. Bueno, esto voy a sacar ahí. Y bueno, esto todavía sigue más o menos, pero bueno, igual lo vamos a dejar enfriar ahí. Entonces acá tengo mi mezcla. Y bueno, creo que voy a hacer otra segunda parte porque aquí no va a alcanzar para todo y más o menos voy a hacer la segunda parte, así que esta la voy a llamar primera parte y después la otra va a ser segunda parte. Vale, engañar, estoy haciendo el slime. Así que por eso van a ver un poco raro. Y si no, a ver cuántos minutos vamos. Quiero saber. 11. Bueno, más o menos, creo que ya, que lo dejo aquí ahora. Así que hago la segunda parte después. Así que, bueno, chau.